Kaji ya. Apa tinro-tinro? Mang. Siapa aja? Oh, udah. Cahaya sedikit. Telo, weh, tak dana i. Weh, matana ladda iro. Oh, ya. Oh, ni ya, aga dia kasi. Cappu. Sombong amat. Boleh tahu di dok kota. Oh, ni lo makkota yolo. Tama makkota. Ya, cocok lah mita kota. Tagala dulu. Udah cocok. Wah. Apa aja penampilannya? Beda rapi. Wah, cocok nih. Cuy. Weh, halo je. Pake gi. Aja nah. Pake. Jalan deh. Aja kami tita cewek jolo dia cocok. Aja cappu. Dia cappu. Mati nih. Terus ada belloku kue. Wah. Wita. Iya. Sapa kak. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika teman-teman ingin melihat video selanjutnya, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe, subbreaker. Subbreaker. Salah. Oh, subscribe, guys, iya, ya. Subscribe. Karena subscribe itu gratis, iya, tidak dibayar, ya. Ya, jangan lupa. Kecuali Anda mau beli kopi, itu baru dibayar. Oke, bro. Oke, oke.